pravi reperi su uvijek bili očevi. Tako je. Tako da budemo jasni. Isto za dame, cure, nadam se da se osjećate dobro večeras. Yeah. Vaš disk jockey Pendrek. Yeah. Yeah. Pitaš me kako sam, priznaću voli me. Blago sam ti onda kad si rekla nazovi me. Takav mi je stil, nisam biro postupke na putu Nova Mala. Noge su mi dostupne, prljavo plešem, zato me i plaćaju. Otkad sam u igri čak i više mi se vraćaju. I ne mislim ništa, ali ipak piše po papiru. Mi smo ti ko one crne tipke na klaviru. Ne možeš nasvirat ako dolje nema publike. Kad sjećanje utihne, pošalji mi bar slike. Pogledaj još jednom koje boje su mi oči. Sjaj malo jače jer su slikane u noći. Nema više filmova na koje plaću curice. Misliš da želim biti novi heroj ulice. Nisam ja takav. Dušo boli! Yeah, ne volim te, sorry. Ajmo rukice malo gore, nisu cure, ej. Komadi niste, alo. Da vas čujem kako pjevate.